ahem kang thu mate ahong pharla ing pu bonik po lasi labang so asayang ding pangching ponik fit po kan pu bonik pan ni ta ke kam che jo be gu pe ni le long ga do ja nang che Lasi manghu nang nelo niri sitame Kongres pembom pen niri ini aniang sinaga ja kejing niri Kongres akan pembu sitame Kongres akan ning je the kabinet pen ini to ma IM sar iso sar ke Japon ini ke chok pala mon he jong same niri kang jong same ake hai tum tham lo ala tham the same niri tum same chini pen niri same chini dam pen thek dam pen arangli tidak makin kam arangli kecil jawab makin kam arangli rata panggi pangli the asu teknologi besi kita Kongres asong pen COC nili pini nang itum BJP ke tembeda masai ang dengalong king nang itum makin kam along if nili stamit thek alama ke nang body dun polang sen dun fokus nili nang itum makin no bina jabi go asi nang itum manghui nang ne Kongres ke avi getlo pudet tachong singhason along make nili tum keperam ke pati bine ni keperangan apa limo nili tum si ke Japon asong lo thek sitame nili tum bedan pen dam pen nili tum ning ke thepini anian ka bidet pen nili tum nona phong kedam tang thari kenar ke bani nili tum Mongol Kongres api matum office biarer botan te ke temedam ke pati bita tumo nili tum bangse chogara nili tum CM sara phanjit ongdam si nili tum CM sara long si surrender pa bisa lo ba da ke tum chiki chingwai pen bangso porohut nili tum opai gemi pen no nili tum piso sara stami dolo apen constituency ka chija bang kubang gitu sami nangit ong dolo nili tum hanang ding kompe melo ninga kompen juru polo kasi kebang irang apol hustame nang tum BJP ke temedam kopti mali tum manang pin khat polo na beri diris tum stame nang aju tum mo kozang ke tum na ke kem je phansi ni tum ta ke kamana si dumo asi nang tum nili tum ke chokse ke li tum sami nang dia kon kopsi ni thelo apen APSLC alam ne je thanam hustame APSLC ke itu manghunang ne latung ke regional party botung ke latung nang pura be thelo mawi asin ini tum singhason angkang so apukali kar biang long angkang long same na tu thegong ta hai rili long ke usma rupa tongko long ke tum tum ta liawi asi development ni ko kan te BJP long si tum ato ka beta ato kan lo aro mara tu same ke tum ken kam si or nang ji busi ni na tum nilitung CM chairman la pen IM che bag net pen afit ke thing sia bang ke mohen ni jalong open space la pen borjan timu along la son hong phala la pen ngako biniram taru sorgari gambura he la pen da ko long ni da long bupen buratero na long bupen terona hem la pen da lo pulo tan te ako la da kale angbom terona long terona hem sidame gambura hem da kanun dok son ponelo la pen ako pinile thop sidame lada long phara long sidame dolong hola lo la pen along puri along seme la so hong phala bang anun do som ponik lo la pen la so na hong phala la pen ke o aku singnara long sare singnarong sidame hola dakta anun do e ponik edo la pen la bang so hong phala abang ke la siklo joni la jong somang bongsi patang pon la pen ke la da dolong abang ke la ke kikim asabu apor nang cheti por long rong phal arong la bang so ba ke la ke ningkan siang bongsi la ke tang pon de la pen ke non da BJP pen haide pen afit kadong wedo sarkar ki milo nasi sarkar ki mipen katok kawe ke hai bang koi ratrok lapen ke department ke dok an
officer, executive chief engineer, additional chief engineer, secretary to bang to we han etsi ke parai kono no sarkar ki milo pot a party ke puta thak se me aki ni sarkar lo pot ke do an ason amu sitame sok aki mi sai de nang po param lasi school managing committee pusitame nang litum da asokari gambura lapen lada a committee tempen sing wai noi managing committee abang lasi pedole thor nang ma la kon thuji ma pusitame lapen along tinalong ICDS la puyen Anganwadi center along ke doan da a committee da akimi saide nang po. A committee da akimi saide nang po. Lasi la Anganwadi center along sitame wala management committee do lata akimi saide nang po. Lata nang litung kado waiting wai na. La pena bangke la son thak saksi PMAY ahem kikim sitame siklioni ang bong si patang enang po. Lapen ke FP hanglo ilitum ke rong asor kado we kenang soda bangke. Lapen FP sitame FP adilar atum dong si rong asor apan klaim pipa meka ke dam pipa meka ke lapen ke BJP party along yung si latung stame ke claim ke dam along na claim dun ya jelo pode la episode pusitame ke larpon na ipulo dante lada gambura sogri gambura lapen lada committee tumbang lodang pe lelo dante loge si larpon people ke pina lapen gaku non nang ditako dingkan po bang jakong nang pitulo labang so jakong pen am so se si litum kim pon longi pusi ning che te pon teplo api aprang abangke MAC development fund abangke lak thong kewe tanon abangke ilitum ACM sar Dr. Tuliram Ronghang Mathaponlo Isia konsensi kepacing turdi, isia konsensi BJP asorkar amu kado wecepan doi pulo tante lak thong kewe ketok chidedi pusi nona bangke Kalau meeting naman di rumah na, akan tinggal di rumah sa kanalam deh. Singhason arada pan nangkang honpar pika joine aku ia malpu aku nang cek pon tulo lasi keklen keda malong al sitame kisung ye boy avede pan kai ke mata nang itu manse ningrilo nere pan arna malong I hear to me nang hati ikbel tu pasti kating hon ko pini wang rapet di pupen kalbiang long autonomous council labang so secretary